Belai belaino tongthokmani tei khao khakchangma mano. O bwrwino ang chubai manmani bagwi. O bwrwi bwsa gwnang, bwsa sago naui a bwsani thani o kannani ri kwrwi. Abo hai khe mwchangya khai bo buini bwswkango lasi bo lasiya hai khe bini yak phologwi bororokno kisaswk da mano hwnwi bikha sanwi tongjajao. Khoksa khoknwi abo hai da mano hwnwi je borok gana twi laikha hwnkhe yak phologwi sanjajao. Hai phano bini gana twi bororok chaui lai thanglaio. Yakheba bini bwswkango kwbangma nasigwi chalaiwi tongo. Aborokno nugwi bo khuktwi monokjao. Baksa baksa ba khoksa khoknwi yakheba yapharwi kwlango. Baksa ba yapharya, baksa ba naharwi haino chalaiwi tongo. Baksa baksano sankha hwnkhe riyaui kharwi thanglaio, rama pherwi thanglaio, rinani naya, mungsaswk chamung rok suda rinani naya. A jorao ang chanani thangkha, chop kaisa chaui tongphuru o bwrwi bwsa gwnang ano naharjao. Hakhe ang bini thani thangwi swngwi kha, "Mungsaswk chana da bai?" hwnwi. Aphuru a bwrwi sao, "Chaya, tamo khe ani bwsa dud ma chaya wngwi tongkha, ano dud kaisaswk riwi da mano?" hwnwi. Hakhe ang chop chai tongmani chaliya, ang bono khairokmani bisingtwi a chopno dustbin-o daui tongadi, ang naitugwi naigwna. Tamo khe a je bakery o ang chop chamani jaga hwnkhe ang swngwi naikha, Amulni dud da tong kwrwi. Abo hai khe ang naitukha, ang je bakery o chamani jaga hwnkhe aguli sohorni Orion Chowmuhani Lakshmi Bakery o. Abo hai khe ang aro manliya, ang aro naitukte naitukte thangkha, Surjo Chowmuhani naitukha, abo tokhlaite tokhlaite thangkha, naitukte naitukte post office Chowmuhani thangkha kwrwi. Abo hai khe teisa ang kaui phaikha, Kaman Chowmuhani o thangkha, naitukha bithi dogan rogo kwrwi. Abo hai khe ang himwi mamang ayang ayang thangwi naitukha. Paithago ang muitu mankha, ei yang Orion Chowmuhani traffic gana o kwbangma bakery dogan tongo, oro le mansinai hwnwi. Abo hai khe paithak ang oro haikha kubui kubui no mankha. Abo hai khe ang a dud no pai nakha, pai twlangwi thangwi a bwrwi no ang yapharwi rikha. Jephuru bono yapharwi rio, bini khugo mwnwimung, bini mwkhang kwchwngwi tongthokmung bini mwkhango ang nugwi mankha. A jorao belaino ani khao khakchangma mankha, tongthokma mankha. Abo hai khe ang o bwrwino chubai manmani bagwi tei hambai rio. Kaitorno obo hai khe ano kha kuar, khairokmung abo hai khe rimani bagwi tei o bwrwino chubanani phan ano rimani bagwi. Abo hai khe ang o bwrwino aswk kwbang yaphar maya phano ang bono a chwraino charinani dud simi le ang bono yaphar mamani bagwi. Abono bayabrok phaidi chwng mankha hwnkhe kisa misa chwng chubalai mankhai, chwng tamo buini borok, tamo kuphur, tamo kosom. Abo hai chwng uansuk laiyaui, tamo khe borok bo Ishwar bai swnamjak kaisa borokno. Aboni bagwi chwng abo hai uansuk yaui chwng chuba laiyanw. Chwng ok khuima haino borok bo ok khuio, chini bohok tongma hai bo bongni bo bohok tongo. Chwng dukho nangma haino borok bo dukho nango. Aboni bagwi mankha hwnkhe phaidi bayaprok, chwng kisa misa abo hai bororokno chuba laiyanw. Abo hai khe chubamani bisingtwi nini khao nai naidi nwng bwswk tongthokmani man, aphuru nwng sai mannai.